Club Junta, building better Africa. Muli bwanji ya Malawi konse kumene muli maunonda kubwereserani nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchokera ku Times ndipo amene akuwerenga ndi Blessings Mpinga Njira. Po mitu ya nkhani zikuluzikulu ndikuti pakali pano mai Jeniansa ndi Professor Arthur Peter Mutharika pali kusamvana kwiri kutatu nkona Professor Arthur Peter Mutharika atenga ndithu maudindo amene anawagawa kuti mai ansa azionera. Manso munkhani zina ameki akana ndithu kuti ayi ife sitikulola zobwerera ku Blantyre tikhala kulilongo komwe kuno fika pano ndi pakati komanso Professor Arthur Peter Mutharika mphamvu zoti iwo atilamule kuti ife tisamuke kuchoka kuno ku Blantyre ku Lilongwe. Mphamvu zimenezo alibe kwenikweni chifukwa choti meki ndi ya independent. Ndikulekani kuti mumve nkhanizi mwatsatanetsatane. So osewala kupanga subscribe, share and comment zambiri pamudzi pano pa Club Junta YouTube channel samakuphonyeni mmawa wabwino. Club Junta, building better Africa. Malawi Electoral Commission MEC yakana kusamutsa likulu lake ku Lilongwe kubwerera ku Blantyre monga momwe President Peter Mutharika analamulira. Kalata imene bungweli latulutsa yatsimikiza kuti ipitiriza kugwirira ntchito zake mu mzinda wa Lilongwe kufikira bwalo la milandu litawunikiranso nkhaniyi. Isaac Salima wakhala akutsatira bwino nkhaniyi ndipo akufotokoza. Mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika mwezi wa Okutobala chaka chatha adalamula mabungwe angapo aboma kuti abwezeretse malikulu awo mu mzinda wa Blantyre. Mabungwe wani monga ya Malawi Communications Regulatory Authority MACRA, Malawi Electoral Commission MEC, Malawi Housing Corporation amene adalamula kuti abwerere mu Blantyre pamene nthambi ya Malawi Prison Service adayilamulanso kuti likulu lake libwerere mu mzinda wa Zomba. Koma ngakhale mabungwe enawa achita izi, bungwe la MEC lidali lisadachitepo kanthu pa nkhaniyi. Mukalata imene bungwe latulutsa lati litawunikira nkhani yokhuza malamulo oyendetsera bungweli latengera nkhaniyi ku bwalo la milandu pamene lamang'ala ku bwalo lalikulu la milandu kuti litanthauzire bwino zimene mtsogoleri wa dziko linoyi adalamula makamakanso powunikira kayendetsedwe ka bungweli. Bungweli lati kufunanso bwalo la milandu kuti lilipase chilolezo chakuti pamene nkhaniyi akhale akuyunikira bwino likhale ligwirira ntchito zake kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Pa nthawi yokopa anthu mtsogoleri wa dziko linoyu adalonjeza kuti adzalamula kuti likulu lina la nthambi za ofesi za boma zibwerere mu mzinda wa Blantyre ponena kuti kuyika ofesi zonse mu mzinda wa Lilongwe ndi kupha mzinda wa Blantyre. Ochita malonda adandaula ndi kuchuluka kwa misonkho imene akumapereka. Lachinayi ochita malonda wa pansi pa magulu alimbe Indigenous Shop Owners ndi Small Scale Business Importers and Exporters Association anakhamukira ku likulu la Malawi Revenue Authority MRA mu mzinda wa Blantyre kumene apereka kalata ya madandaulo. Mwazina iwo akuti sakukondwera ndi njira yopereka msonkho ya Electronic Invoicing System imene MRA ikufuna kukhazikitsa kuyambira mwezi wa Mawa. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Atavala zovala zakuda kuonesa kukwiya kwawo, anthuwa adaseka mashopu awo ndipo adathamangira ku likulu la MRA mu mzinda wa Blantyre kumene adakapereka kalata yawo ya madandauloyi. Bungwe la MRA likuyembekezeka kuyambisa ndondomeko yatsopano yotchedwa Electronic Invoicing System imene ikulowa m'malo mwa ndondomeko ina imene akhala kuyigwiritsa ntchito ya Electronic Physical Devices kuchititsa kuti ntchito zotolera misonkho zizikhala zamakono. Koma mkalatayi amalonda awo ati sakugwirizana ndi izi ponena kuti ndondomeko yatsopanoyi ikufunikira zinthu zambiri. Achisomo Roger ndi mlembi wa anthu amene amachita business wa ndipo akufotokoza zambiri. Ndondomeko imene panalibepo ndi yatsopano ifa ndondomeko yakunena kuti katundu wathu tikaoda tikafika naye pa board adzimuyika mu system ya MRA azidziwa kuti ngati ineyo ndini ma trouser 400 kutandozo ndilibwe mwaoti ndikhozotenga trouser imodzi kwapatsa mkolo wanga chifukwa trouser ineyo sadzilonda kuti kodi yapita kuti ndipo msonkho wake walipiridwa motani. Pomwe katunduyo ndamulipira kale imene malowa mudziko muno komanso apart from kumulipira pa board ndini misonkho ambi imene malipira ku shop kono kamalipira rent ndi malipira withholding tax. So tini misonkho ambi imene malipira and this is a new misonkho imene kubwera.
chimene tifuna chichire nchone unoti apanga abolish msonkho umene kwa ife makamaka anthu a small scale businesses komanso ife ya Malawi ifanira ndi nthaka yathu komanso ndi dziko lathu komanso wina aliyense akudziwa mavuto amene dziko lathu likudutsamo. Mkulu ona zotolera misonkho ya mdziko muno ku bungwe la MRA Agrey Balawe adati akambirana za nkhani. Ngati MRA petition imene tayilandira tikakhalano pansi kukambirana ma issues amene ali petition imeneyo then kuyankha. Tizindikire kuti iwowa abwera lero inde system imene kuyamba kuyenda pa 1 abwera lero kofunika kanthawi ndithu kuti tikambirane ndipo tione kuti tayankha bwanji. System imeneyi sikuti nchachilendo kwenikweni koma nchokuti poyamba tinali ndi EFD imene imangoyang'ana VAT. Tsopano panopo tili ndi EIS imene iziyang'ana pafupifupi misonkho yonse. Abalawi adafotokozanso kuti ndondomeko yakaleyi idali ndi zophinja zina zimene zachitisa kuti asinthe kumagwiritsa ntchito ndondomeko yatsopanoyi. Mafumu mu mzinda wa Mzuzu ati salola ziwawa pa nthawi ya chisankho chapadera chimene chichitike kwa alowenga. Mfumu ndondomeko ya mderalo yanena izi pa maphunziro a chisankho amene mabungwe a Oxfam ndi Women Legal Resource Center achititsa. Loveness Lega walemba ripoti limene wawerenga ndi Chimwemwe Maseko. Amndondomeko analimbikitsa amayi kuti azitengana ugawo pa nkhani za chisankho kamba kuti iwo ndiwo amalimbikitsa chitukuko mdera. Mfumu kenako inayankhulaponso pa nkhani zokhudza ziwawa ndipo anapempha achinyamata kuti apewe kugwiritsidwa ntchito ndi andale pokolezera ziwawa. Tinawauza nyamata ndipo timauza nyamata kuti dera linoli sitifuna kulikhale gulu limodzi, dera limodzi limene anthu azinena za chisokonezo koma likhale gulu malo aonera kuti anthu azinena kuti kumkang'ona kuli mtendere chifukwa cha mmene chilichonse tizichiyendetsera. Woyendetsa ntchito za bungwe la NICE ku Mzuzu Afrise Mwandira anapempha anthuwa kuti akalembetse maunyinji ndi kuti adzavote komanso kuti apeze njira zomwe zingathandize kuchepetsa ziwawa pa nthawi ya chisankhoyi. Nthawi ya kampeni imeneyi usakhale ziwawa, anthu asamapange maphokoso makamaka anzathu amene akutsatira zipani zosiyana-siyana kapena amene akutsatira candidate asamakhale ndi phokoso kuyambisa ziwawa kapena kumanyozana. Ife tikufuna pakhale kampeni komanso mavoti akhale amtendere. Mawu awo mmodzi mwa akuluakulu oona za chisankho wa bungwe la MEC yomwe amayang'anira mzinda wa Mzuzu Apilani Sinkonda anati anthu okhawo omwe ali ndi zowayenereza ndi omwe adzawalole kuponya voti pa tsikuli. Okhawo amene analembetsa komanso kuvota mu Luwinga ward mu chisankho chapita chija komanso achinyamata amene angokwanisa kumene zaka 18 amene sanakwanise kulembesa mu zisankho zapita zija anali kuti anali asanakwanise zaka 18 komanso mwina pali nzika zina za mu Luwinga muno koma nthawi yolembesa ija zinali zisali mu Luwinga muno. Ena anali ali kunja kwa dziko lino koma panopa ali mdziko lino ndi ali mu Luwinga ward muno. Amene ndi amene angathe kulembetsa. Kalembera wa anthu omwe adzavote adzayamba pa 31 January ndipo adzatha pa 6 February chaka chino. Pali chiyembekezo choti mlingo wa simenti uchuluka pa msika pamene kampani ya Portland yatsegulanso nkhuluku yake mu mzinda wa Lilongwe. Kampani iyi inatseka malowa chaka chatha. Koma mkulu wa kampani iyi Aliu Alex Jingyo wati Portland Cement yatsekulanso malowo pofuna kuthetsa vuto la kusowa kwa simenti. Brenda Gayo ali mu mzinda wa Lilongwe ndipo akufotokoza. We have officially opened. Mkulu woona za ntchito a Violet Vilili ati pakadali pano kampani yawo ikukwanitsa kupanga simenti okwana matani 1.1 miliyoni pa chaka omwe ndi okwanira kugwiritsa ntchito mdziko muno kwa chaka chonse. Iwo atinso pali lingaliro loti achulukitse mlingo wa simenti omwe amapanga kuti azithanso kutumiza m'mayiko akunja. Tikaona kapangidwe kathu ka simenti tikaphatikiza ma plant athu awiri tikutha kupanga simenti okwanira 1.1 million metric tons per year
balaka yokha ikupanga 800,000 tons per year. Tikaona ndi simenti mwina amene anafunidwira kapena amagulidwira chaka chatha, kapangidwe kathu ka simenti katha kukwanisa ndithu kupanga supply dziko lonse. Ndichifukwa chake ndi kubwera kwa plant ya Nyuwani komanso kutsegula kwa depo imene tiliso ndi chiyembekezo kuti simenti wina tithanso kumamutulutsa ku mayiko ena. Ndipo banki ya National yomwe ili pa mgwirizano ndi kampani yati banki idzipereka ngongole kwa anthu omwe akufuna kuchita malonda limodzi ndi kampani ya Portland pogulitsa simenti. Mkulu woona za malonda ku banki ya Chifundo Kamwinda ati ngongoleyi ilibe chikole chilichonse kamba kuti akufuna kutukula anthu ochita malonda. Chimene tikubwera nacho tikubweretsa capacity kapena tene tikuthekera kwa customers athu powapasa ngongole zotsika mtengo komanso ngongole zosafuna chikole. Chifukwa tuziwa zimene kwa ambiri amene especially Malawi amene akupanga business imene ya cement ambiri amakhala kunena kuti munalibe mpamba kuti aonjezere azitha kupanga malonda mochulukirapo kuposa kale. So tikunena kuti mkazobwera National Bank tikupasani ngongole kapena credit facilities zotsika mtengo chifukwa chonena kuti you're dealing with Portland. Komanso kunena kuti tichosa chikole chifukwa chonena kuti inuyo mukugwira ntchito ndi ya Portland. Pakadali pano thumba lokwana 50 kg la simenti anthu akuligula pa mtengo wa 23,000 mpaka 25,000. That investment is in Balaka plant. Mbali zokhudzidwa pa nkhani ya zotsalira zochokera ku ethanol zimene Prescan imataya mosasamala m'boma la Chikwawa zagwirizana zokumana lolemba. Pali chiyembekezo choti mbalizi zizakambirana za nthawi imene kampani ya Prescan ikuyenera kupatsidwa kuti ikhale itayamba kupereka chipukuta misonzi. Mina ya anthu ambiri yaonongeka kamba ka zinthu zimene kampani yakhale kutaya pamalo ena. Mabungwe omenyera ufulu pamodzi ndi anthu okhudzidwa akhala akufunsa kampani kuti ipereke chipukuta misonzichi. Sylvester Namiwa ndi mkulu wa limodzi mwa mabungwewa la Center for Democracy and Economic Development Initiative CDED ndipo akuyankhula ndi mtolankhani wathu Emmanuel Chilemba. Ndiye nthawi ina kwana ndoti yochita ndifake timafuna kuti tikhale ndi mulozo. Ndiye bwana mkubwa mwamva ayankhula okha poyera kuti kuyambira Mande tikhala ndi msonkhano umene tipange mulozo kuti kodi nyasi zawo zichacho saliti, kodi ife ndalama za chipepeso tilandira liti, ntchito imene ikule apa ndiona kuti kodi munthu alandira ndalama zingati. Chifukwa zoti anthu akulandira ndalama alesa akuziwa, aboma ayankhula, Prescan auzidwa ndiponso avomera. Choncho ife tafika pabwino pano nkhani yatathana nayo kuchasala ndoti tiziwe masiku kuti pofika siku lakuti nkhani tathana nayo. Koma ndimafuna ndipereke chenjezo kunena kuti Malawi tisamatole amene ndikuchita ntchito za malonda mdziko muno tisamachite zinthu zophwanya malamulo chifukwa kuti tili ndalama. Ntchito zonse za malonda mdziko muno zikuyende fora Malawi wainaka alipo tizalemekeza Malawi. Inunso amene magwira ntchito mu nthambi za boma ngati kumepa ku Water Authority kaya kumaunduna musigwisa ntchito malamulo osati mzibwera makampani mwatenga ndalama kuyika mtumba mwanu tikusatani tikupezani. Vuto lili pano ndoti anthu amazunzika fa chakatangale amazunzika mepa ilipo ikuonerera. Ndiye kuchoka pano tilowera kwa DC kula anthu angapo oti alandire chilango ena amangidwe kumene ena achosedwe ntchito. Kumbukirani kuti mukuonera nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno ku Times Television. Tikhale tikubweranso ndi nkhani zambiri tikaonera izi. Club Junta, building better Africa. Kulandirani kupitirira ndi nkhani zathu. Times yapeza kuti vuto la kuchepa kwa malo otayira zinyalala ndi kusowekera kwa ukhondo madzi a ukhondo lakula m'misika ya mu mzinda wa Blantyre. Izi zikuyika miyoyo ya anthu pa chiopsezo cha matenda osiyanasiyana. Mtolankhani wathu Daniel Zimba wayendera ina mwa misikayi pamene malipoti akusonyeza kuti nthenda ya kolera yabukanso mu mzindawo. Daniel Zimba afotokoza zambiri mu ripoti ili. Malipoti akunduna wa zaumoyo akuonetsa kuti boma la Blantyre linali ndi anthu 30 pa anthu 58 amene akudwala nthenda ya kolera pofika lachitatu pa January 28 chaka chino. Akatswiri a zaumoyo amati kolera imafala kamba kakusowa kwa ukhondo pamalo.
koma ngakhale izi zili chomwechi ukhondo ukupitirira kusokonekera malo ochuluka mu mzinda wa Blantyre makamaka m'misika. Times yapeza kuti zipangizo komanso malo otayiramo zinyalala ali mochepa m'misika ina ndipo kupeza madzi a ukhondo nako ndi vuto. Adindo komanso ochita malonda m'misikayo akuti akuyesetsa kulimbikitsa ukhondo koma mavutowa akuchititsa kuti umve udzipitirira monga mmene a Ruben Nkwate wachiwiri kwa mtsogoleri wa ochita malonda mu msika wa Ndirande akufotokozera. Musika muno takhazika kuti wina aliyense pa malo ake pamene ali pasapezekepo zinyalala. Pano padakali pano mabini alipo kupanda ochepa. Tidakapemphabe asite kuti ationjezere mabini ino. Madzi akumatuluka komabe akumavutira kwefuka mapaipi amene anadutsa ndakalekale. Mavuto oterewa akuchititsanso kuti zina mwa zinyalala zimene ochita malonda amatolera mu msika waung'ono wa Makata zidzikathera mu mtsinje wa Nansolo umenenso ndi gwero la madzi amene anthu ena amagwiritsa ntchito zosiyanasiyana. A Robert Chisale wachiwiri kwa mtsogoleri wa ochita malonda mu msika wa Makata ati kumbali yawo akuyesetsa kulimbikitsa ukhondo. Chimene tinangokhazikitsa poona kuti mabini asite tilibe tinakhazikitsa kunena kuti musika muno aliyense pamalo pakhale bini kuti ino anthu aja otolera zinyalala amene amakapanga manyowa akabwera azingonyamula umakhuthula makasiya kuphiri umapanga manyowa. Tili ndi kuli malo amene ena amene amatayidwa monga ngati pali zinyalala zina zimene timati tikazichosa amazitenga zina zimakatayidwa ngati chakunasoloko. Posachedwa apa mkulu wa zaumoyo m'boma la Blantyre a Gift Kawalazira anavomerezanso kuti ukhondo ukuvuta m'madera ena m'bomalo kuphatikizapo ku Chiromoni, Chilimba, South Lunzu komanso Chileka kotero kuti ofesi yawo ikuchilimika pa ntchito yolimbikitsa ukhondo. Unduna waza achinyamata walangiza achinyamata kuti azikhala osamala pamene akugwira ntchito zofuna kutukuka pachuma. Mudzi wakuluakulu ku undunawo apita Muthethe ayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamene amatsekulira maphunziro a achinyamata pamalonda. Thomas Kachera akufotokoza. Amuthethe ati Youth Innovation Fund inakhazikitsidwa ndi cholinga chofuna kutukula achinyamata pachuma kudzera mu ntchito zosiyanasiyana. Siku la lero ndilofunika chifukwa choti boma lakhala kunena kuti ifeyo kuti titukule Amalawi tikufuna achinyamata akhale pasogolo. Ndi lero taona ndithu kuti achinyamata amene ayambirira kubwera ndi luso lawo loyamba aonedwa kuti amene wali ndi luso ndipo zimene linanena boma kuti tiyawathandize ndi zimene mukuzionazi. So gulu loyambirira ili lithandizidwa ndi ndalama koma koyambirira pafunika aphunzitsidwe kuti kodi ndalama angayendese bwanji, kodi iwo ntchito yawo ndi iti, kodi malamulo asa business ndi ati. Mkulu woyendetsa ntchito za National Youth Council of Malawi Awilio Tulumbe alimbikitsa achinyamatawa kuti azilimbikira pa zinthu zomwe zingawatukulire chuma. Achitenge kuti ichi ndi chomtengo patali kuti asankhidwa ngati gawo loyamba ndipo ali ndi udindo oonetsetsa kuti zomwe programu ikufuna zakwanitsidwa kudutsa mwa iwo. Cholinga chenicheni chokuti ife tikwanitse masomphenya a Malawi 2063 ndipo tikaonetsetsa amene azakhale mu 2063 ndi amene ali achinyamata lero. Ndiye tifuna kuti akhale atenge nawo gawo lomanga Malawi wa 2063 ndipo ntchito yomanga 2063 sikuyamba 2063 ikuchitika lero. Mmodzi mwa opindula a Kefas Matiki aku Preservatory Waste Management ku Balaka ayamikira boma kamba kuthandiza ntchito za chinyamata. So chifukwa cha kusankhidwa ndi kufandi iyi zitithandizira kuti business yathu tionjezere mpamba tithe kukwanisa kupanga ma products zikwama zathu kuti zigulisa dziko lonse la Malawi komanso zitithandizira kuti tiyambe kuganiza zo magulisa zikwamazi maiko akunja popeza quality yake ndi yabwino. Pakutha kwa masiku awiriwa achinyamatawa akuyembekezeka kupeza luso pophunzira njira zothanirana ndi mavuto omwe amadza pa bizinesi komanso kuyendetsa bwino kwa ndalama. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi wayamikira mgwirizano umene ulipo mdziko muno pa ntchito yothandiza anthu amene akhudzidwa ndi njala. Saidi anena izi lachitatu mu mzinda wa Blantyre pamene Airtel Africa Foundation imapereka thandizo la chakudya la ndalama zokwana 300 million kwacha. Pali chiyembekezo choti thandizo lifikira manja pafupifupi 2000 maboma a Blantyre ndi Chikwawa.
Thomas Chilaya walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Daniel Zimba. Asaidi ati thandizo limene kampani ya Airtel yapereka likuonjezera pa chidwi cha boma pothandizira mabanja omwe akukumana ndi vuto la njala. Tikusangalala kwambiri pothokoza mabungwe amene akhala kuti sapota kuonjezerapo makamaka ngati tsiku la lero a Airtel Malawi amene anaona kuti chanzeru amvere pempho la president atanena kuti dziko lino lili pa muliri wa njala pafupi anthu 4 million avutika ndi njala ngati sichitapo kanthu. Taonani mabungwe amene akubwerera akuti sapota anthu akulandira chakudya chifukwa chonse mukuona chimangaso chikutsikanso mtengo chifukwa choti chakudya chimene anthu amafuna kudya akuchipeza mwaulere avutikiranji kumagula chodula. Tikuthokoza kwambiri anthu amene akuti sapota ndipo tili chikhulupiriro kuti zoterezi zipitirira kuti anthu athu ndipo da president ananena kuti safuna kuti Malawi afe ndi njala. Mmodzi wa akuluakulu ku kampani ya Airtel alimbani ngoma ati kampani yawo imakhulupirira kuti kuthandiza madera pa nthawi ya mavuto nkofunika kwambiri pomanga dziko. Tikungofuna kufikira kwa anthu onse amene anakuzipanikwa zimeneyi kuzindikira kuti moyo wawo ukufunikira kwa ife amene timaperekera maservice kwa anthu onse mdziko muno. Timaziwa kuti muthawi yawo yakusangalala ifeso amakhala mazimuthawi imene akuzidwa so ndi chipinjo ngati imene ifeso tikhale nawo kuzindikira kuti tonse tikakhala limodzi ndiwo komanso iwonso ndife aliyense amakhala kupindula sitikupindula ngati bizinesi koma tikufuna tibwenzerese kwa anthu onse amene amakhala kupanga support ma services athu. Ndipo mlembi wamkulu wa bungwe la Malawi Red Cross Society Achifundo Kalulu ati bungwe lawo likugwira ntchito ndi Dodma poonetsetsa kuti thandizo likufika kwa anthu oyenerera. Pakali pano tatha kupeza ndalama yokwana 2.4 billion imene tikuyenda tithandize manyumba okwana mabanja okwana 3400 kuchikwawa Blantyre komanso Nsanje kuphatikizapo ndi thandizo la lero litikukanda za anthu 2000 chekuti pang'ono tikusuntha. Mabanja okwana 2000 maboma a Blantyre ndi Chikwawa ndiwo apindula ndi thandizoli. Pakadali pano bungwe la Oxfam lapereka ndalama zoposa 266 million kwacha manja okhudzidwa ndi ng'amba komanso kusefukira kwa madzi boma la Chikwawa. Florence Mwale akufotokoza. Kudzera mu projekti yomwe ikuthandizidwa ndi bungwe la Global Affairs Canada, manja 1450 alandira ndalama zokwana 184,000 kwacha banja lililonse yoti wathandize kugula chakudya ndi zinthu zina zofunikira pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Mwazina projekti ikufunanso kuchepetsa mtima wodalira pakati pa anthu komanso kulimbikitsa kuti anthu azitha kukhala odziyimira pawokha. Lachitatu anthu ochokera m'midzi ya mfumu yayikulu Nkhwangwa ndi Mphamba analandira thandizo la ndalama. Poyankhula pomwe magawa ndalamazi, mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la Oxfam Agnes Lupezi Banda anati iwo achita izi potsatira ripoti la Malawi Vulnerability Assessment lomwe linapeza kuti anthu ochuluka mdziko muno alibe chakudya chokwanira. Ndalama zimene tikuwapatsa zatengera kunena kuti kafukufuku okhudzana ndi misika ya chimanga pano pamuthaona kuti chimanga chakhanga chatsikawo atha kukagula okha komanso tikuwaganiza zoti tiapatse ndalama kwa ndalama ija imathandizira onena kuti pakhomo panja athe kuona onena kuti chimene chikufunikira kwambiri ndi chani. Mwachitsanzo kapena mwina afuna agule maziya ana mwina ngati mwana akunyenchera akwena amugulire chakudya china chake ndiye tinaona kuti tiapatse tiyerekeze chimanga ndiye kuti kumbali inayo akanakhala taperewedwa. Mmodzi mwa anthu amene apindula ndi thandizo lochokera ku bungweli Babiton Kandiero anayamikira kwambiri thandizoli. Ngokuthokoza ikuona kuti kuphera kwa bungwe la Oxfam ataona ngati yabwera mu nthawi yoyenerera ndipo kuthokoza kuti thandizo ili tikabwera kuti tichitithandiza. Ndalama zinthu zochulukira taonera kuti mapulani athu taonera tipula zakudya komanso zopazana athu gawo lopereka ndalamazi likudza kutsatira gawo loyamba limene linakhazikitsidwa mchaka cha 2025 ndipo pali chiyembekezo choti anthuwa alandiranso ndalama zina mwezi wa Februwale chaka chino. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mito yake. Malawi Electoral Commission MEC yakana kusamutsa likulu lake ku Lilongwe kubwerera ku Blantyre monga momwe President Peter Mutharika analamulira.
mbali zokhudzidwa pa nkhani ya zotsalira zochokera ku ethanol zimene Preskin imataya mosasamala mboma la Chikwawa zayimitsa kaye mbindikiro. Mu nkhani zina, Times yapeza kuti anthu ali pa chiopsezo cha matenda kamba kakusowekera kwa ukhondo m'misika ya mu mzinda wa Blantyre. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times 360 Malawi, komanso star 1895 hash ndi kuchita subscribe ku 1895. Mnali ndine Blessings Mpinganjira Changata, mwakoma nonse. Club Junta, building better Africa.